zany anty ivolagna toetriny viavy tsy zakako za viavy fa za koa mahita viavy magnano karaha io raha volaniko amin'ny vidéo ty tegna ny mafaigny za tsy tiako feky viavy fa magnano karaha ty en même temps sady migaka karim-bola naresaresaka asanaka tatato rythme nakana naresaresaka de soir misy pertely za zegny igako karim-bola io fôtony efficace be après 2 jours fa tsisy normal diako zegny trokanao ny antiagna sargaga misy perte magnangy misy perte izy koa anao misy perte ka anao magnangy velogny vahinao zay tsy mampamagnitra magnangy misy perte zegny magnangy tsisy perte zegny edy anao tokony lany fagnahadiako magnangy fogny tsisy perte misy olo magnefa million fôtony izy saiky azonareo viavy maiky tsy mouillé izy maiky tsisy raha miboaka amin'ny voisinazy agny magnefa million fôtony tsy normal anao viavy tsisy raha mandeha aminao maiky egninao c'est pas normal donc aza magnalany fagnahy koa anao nanty amin'ny commentaire misy perte bref parenthèse za tsy tiako viavy azonao ijety asa ty hoita asa ty anitan'olo igny asa ty anitany asa misy lehilahy tiany mandalo mivolagna mare mitoky karaiky mareky mivolagna mare beka olo mitodiky j'aime pas halako mahita viavy magnano karaha za koa direct ndraiky viavy igny za miditra avio za viavy koa fa za tsy tia viavy araiky nareo miaraka mikoragna igny asa nareo mbola mifankahy fo izy raiky fa à l'aise izy raiky fa tiditra amin'ny fiaignanao raiky maresaka be igny izy fa à l'aise zegny hoe atsika agnano zegny hoe atsika zegny hoe atsika zegny olo karaha igny tsary olo fiable tsary olo loyal tiako za koa tsy tia viavy araiky magnambonimbony tegna hoe izy zegny tsy tiana atao maty tsy tiana atao tsisy raha izy fo mila tompoegna asa raha jiaby aminazy mila atao vrai tsy haiko magnazava izy fa hainareo raha tiako volagniny zay izy mila atao izy fo asa misy vôla za direct amin'olo karaha igny za raha magnano tsisy fo izy mivolagna za misy ambilaza zagny efa atsika ambilaza zegny hoe izy zegny na anao tsy mieritreritra feky anindry izy fa asa sendra izy tsisy igny anao mivolagna allo diako amilafo zagny efa atsika diako amilafo zegny tsy mety aminazy raha karaha igny fa mila izy fo mila magnefa koa fa mandehandeha asa mandeha miboaka anareo mila lambanazy fo lambanazy izy mila lambanazy fataony tsara izy mila karaha igny fo koa sandra asa nareo tafiboaka asa tsy nampoipoiziny zegny anareo fankahita amin'ny lalagna asa izy tsy nareo nisandrisandry exemple de izy somary simple izy direct fa tsy à l'aise izy fa mody fa mandeha misandry fa magnino après izy mipody direct ndraiky anareo izy bref tsy haiko ataoko manjava aminareo fa azonareo raha volagniko olo tsy magneky tsinitsindriagna anao zegny na tsy agnatin'ny menomenonao zegny anindry izy fa asa sendra izy tsisy na sanareo miboaka karaha zay jiaby camarade baka zay miboaka magnano cotisation magnano raha izy zegny tsy mety karaha igny fa izy mila raiky tompoegna mila izy fo agnabo mila izy fo j'aime pas de tsy tiako koa viavy ijety za heny izy ka izy asa ikoragna aminaka asa misy raha tadiavagna aminaka exemple je ty commande lamba za mivarotry lamba i-commande lamba aminaka zay olo mikoragna izy mahay antany tokony i-contactegna za izy mahay compte-naka izy mahay numéro-naka izy mahay raha jiaby tokony azahoany za zegny de izy tsy mandeha aminaka fa izy mandeha amin'ny olo iarako volagna aminazy akony za mila lamba karaha zegny exemple na je ty volagna aminazy akony za zegny hoe volagna aminazy akony zegny hoe izy zegny tsy mandeha direct aminaka fa mandalo amin'olo iarako akendriky izy na mandalo amin'ny zoko baka lehilahy fo de mandalo amin'ny zoko lehilahy aby igny izy azafady volagna aminazy akony za mila lamba karaha zegny na zegny volagna aminazy akony za mila gainy izy koa tsy aminanadako amin'olo iarako j'aime pas
anao mahay za, anao mahay page naka, anao mahay compte naka, anao mahay numéro naka, numéro fa mipetaka amin'ny page. Alako viavy magnano karakara. Anao tiako direct fa anao andeha koragna aminaka, anao mandeha direct aminaka fô za koa mbala mivolagna amin'ny zokiko koa zaho. Volagna aminazy zegny hoe mamaly koa zokiko igny, zegny hoe koa raha nivolagnina ato. J'aime pas. Encore plus anao mandeha mivolagna amin'ny copain-naka, volagna koa ninazy za mila tsara lambanazy ty misy goût izy ty za mila na. J'aime pas. Farany za amizay tsy tia viavy mandrobo golf. Anao direct aminazy diako roboena raha anareo direct ndraiky izy nareo misarikady anao hempaka. Anao za koa karaha anao io za zegny hoe drako zegny hoe roboeny fodrako anao fa miava mal à l'aise anao karaha tsy tia koragna. Drako anareo je ty mana misy problème. Drako anareo je ty mana mijalijaly fitiavagna. Drako anareo je ty empaka. Anao tsy à l'aise, anao tafitokotokiky nera volagninao tsy hainao. Tsy haina feky raha volagninao, anao mal à l'aise anao kilanazy, anao roboeny rango anareo roe dia raiky ndraiky jusqu'à izy miala io anao tsy à l'aise feky. Za tsy tia direct amin'olo karaha tegnany je ne supporte pas. Ialako tsigny izy koa nareo misy agnatin'ny toetra aby zegny fa tsy zakako. Tegnany tsy ataoko zavanareo izy tsy zakako fô tegna tsy zakako. Za miala boka io koa boka direct amin'olo mandroboka volagno zegny za miala boka io karaha reko misy raha haigny fa ihinanaka loso zegny fa za toetra kinaty magnano karaha zay fô za zay koa fa direct amin'olo raha volagniko teo za regny koa za misofra fa tsy zako fo mivolagna drako tsy haiko vonenao za tsy zako fo mivolagna karaha zegny aminany fa zegny za viavy fo fa toetrany viavy karaha zegny drako. Coucou, nareo anty indesiko miaraka aminaka journée ny anty rango marandraigny jusqu'à hariva journée naka zaraiky minaka fotony tamizay nandeha tao Chine zay miala antragno 8h mino izy tapetraka antragno izy amizegny kajo nazony fatigue générale za 3 jours la fièvre ny kohaka nazony sery rare. Après je me suis dit ça va encore faire avec Mada, je vais tellement prendre soin de moi. Et il y a un amzeng zavu libre. Enfin il a un affaire nanti zavu libre dans une livraison mon beaucoup modèle de nanti za libre. Ça pour famille sera nanti ndona kakarayo. Afati direct ato. Zabze nanti ndeza zareki, faute niskono to ulu. Uling bala change que vous nous la misra touch rangatulona direct réaliser nous les donc zani fidi andes zarek funyanti donc ça il faut que nangan massage vita massage ça vient zeni ander anganu gel des zani fidi ami Stefana comme d'hab manganu anganu angofnaka zan fit gel am tagna de gel ko han vitnaka bukana roye ka ko modèle physique là. Ça fait tellement du bien de prendre soin de soi. Karaitano charabizin. De Bokaitom Jengza, je vais aller faire une petite resto. Ça serait que blanco, journée tignani, journée na Kazareki, rien que pour moi. Bukana roye ka ko modèle anglais naka. De Antani Mboko vio. Bisous. Fanny da Panjaka Zatit. Matsiro. Osho. Sare. Secondary stoza hinfa. Fa 15 heures na top vita za fanati musak charira ra gumaranjeng. Como sushi fake. Mangar ko. Matsu. Esse ano alternativo. Exatamente caro. Ano em China.
tellement bon.